Morena Jesu o motle. Morena Jesu, Morena Jesu, o Morena Jesu o motle ntate, o motle ka nako tsohle. O motle ka nako tsohle. Kgotso momamedi, dumela momamedi ya motle, momamedi a ratwang ke lehodimo, momamedi a ratwang ke Morena Jesu. Le wena ya lentšhankaneng o sengona ke a o dumedisa, ke a tseba o mametse lenaneo la makgulong a matala, lenaneo le saleng o le mamela ka dilemo le dilengwana, lenaneo le buang le wena, lenaneo la lehodimo. Ke a o dumedisa tšhankane mo kgotso, kgotso e be le wena, khutso e be le wena. Ke tle ho wena momamedi ya utlwileng bohloko ka baka la lefu le hlahileng hae. Ho tla loka, bophelo ke ntwa, ho na le a hlokahetseng ka tshohanyetso, a bolawa ka letsoho, letsoho le tlameileng hore le ilo sebetsa, empa ya eba letsoho le bolayang. Phephi, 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 phephi. Metsotso le 14 hona jwale ka morao hora ya borobonga. Wena ya tswileng a sa thaba o seng hona, o ske wa itshenyetsa nako ka dintho tse ileng wa di utlwa, o seke wa itshenyetsa nako ka bobare, o seke wa itshenyetsa nako ka ditshebo. Ditshebo di tla dula di le teng, motho o tla dula a seba, ho le hotle kapa ho le hobe, e le lefung, motho o tla dula a ntse a seba. Ditshebo tseo di utlwang di ske tsa o senyetsa nako, di ske tsa o ferekanya maikutlo. Ditshebo tseo di utlwang, ditshebo tseo di utlwang, haebe monontsha moyeng le pelong ya hao. Ditshebo tseo di utlwang ha di fetoeleri bophelong ba hao, ha di fetoeleri bophelong ba hao. Palama hodima tsona, palama hodima tsona, phahame. E re ha o phahama, ha o fihla bohareng ba leri, shebe fatshe, bine se fela, ke sikilwe ke Jesu. Bine se fela, ore ke sikilwe ke Jesu. Jesu motle ka nako tsohle. Amen. Kwa makatsa re thuso e nyane e ka fetola dintho tsohle hakana. Thuso e ka o tlosa ho beke ya ba mampara, ho ya ho beke ya o ba ngakara.
yo tlo se to slide yo kenya ho full low fungwana mme ka FNB Easy Pay You only for 99 cents fela o reka lofa ya borotho Pick and Pay beke le beke FNB e ka le fa isetseng hobane re a tseba hore o ke ke ba kena lo phanda o lapile bula FNB Easy Pay You account le kana le haufi thuso e fetola dintho tsohle hona le dipelo le melawana ya uputswa FNB le kana la First Rand Bank Limited moabu ya tshebeletso tsa ditjhelete le kadimo wa semolao if Malaga Butara both about Free State in North West, constant welcome next door. The Rekisa Majo Akranet, the Emi Bala Fubeng Sahai, Kiakhatolo. It's a Majo Amufuta Waguna Ibile, Okupuanki Moreki, but I'm from Yanakapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Samia Tombstone, it was 78. Kenalilona. Hakeleboe Tuso Motobi Kelbona Kajino Luena Richman Matabo Kinalewena Moluena Bongani Luena Lizia Kelbona Karananola Makulunga Matala Mohauma Kalemele Dini Malete Wena Wahampela Wena Wana Makau Matabo Lesinyeho Pulani Kelbona Luena Le Makatleo tsolo dumela mofihli le wena ke a bona o seng hona puseletso le wena sise ke a bona o lebokhanga dumela ngwana mephola le bakenga dumela nka ditshebo tseo o di fetoleleri nka tsona dipuo tseo o di fetole monontsha haibe manyolo moyeng le pelong ya hao o se ke wa etsa phoso ya hore jalo ka ke bua le wena go makhulong a matala o tswa o saretswe o le bohloko o le fatshe ibile o ipolella ntho di hana o fela o le betse ore masimo mane balimi ba sebedisa ho bodileng o nontsha mobu ditshebo tseo ha di tshwane le leri wena dipuo tseo haibe manyolo ha o ka etsa jwalo o tla dula monate fubeng sa hae se fela sena o tla se bina o re ke sikilwe ke Jesu me fubeng sa hae ke a khatholoha e seng fubeng sa motho mane mo o rerwang teng e seng fubeng sa motho se tletseng mafito e seng fubeng sa motho se tletseng meutlwa se tletseng meutlwa se tletseng ditshehlo fubeng sa Jesu o ya khatholoha Jesu motle o motle ka dinako tsohle o motle le hona jwale bothateng ba hao fahleho sa hae so shebile Jesu o shebile ka wena ya leng tsietsing phamisa mahlo hanyane fela hey aphamisa hona jwale hanyane fela bona fahleho sa hae se setle jwang bona ka moo o shebileng ka teng bona fahleho sa Jesu se setle jwang bona o bososela ha monate jwang o bososela le wena
o tsheha le wena ho na le ntho ke utlwang ya o Jesu o bolellang yona o seng hona ke a utlwa morena ke a utlwa Kriste ke a utlwa lehlomela la Dafita ke a utlwa Jesu hore sera o se shebe mahlong tse ditsietsi mo shebe ka potlako bona Jesu bo sosela jwang bo sosela le wena ke mo utlwile ha bua le wena ke a mmona le hona jwale o shebile mme ka rubina sefela ka rubinela sefela ha bo Jesu monate ha bo Jesu monate fubeng sa hae o fumana khotso ha o fumane marumo ha o fumane thipa ha o fumane selepa ha o fumane sethunya ha o fumane sabole fubeng sa hae ke khotso fela wa khatoloha Jesu khona ho famat Aure maqiba leng ho wena o ka fetula a fetoa dinaledi maqiba o na le ngona monne mong ya tsema puo ya mane Englani ore you must turn lemon into lemonade ke kopa tshwarelo you must turn your scars into stars Kalebo monna wena bongani hlongwani ke o bona o seng hona karana na ola makhulong a matala hona le ntho yeo ke kopang hore o seng hona o be yona mamedi hona le ausi eo kilenga ka fumana taba tsa hae ileng Run Luzili haba mobitsa bareke la Zuli ore sa motho a lokelang o se etsa a re lokela hore o be le rato le o soka o le fumana bophelong ba hao le o soka o le bona bophelong ba hao wa bona ha dintho di ya kwana di khutla hape di ya kwana fetoa lerato wena ka buwena fetoa lerato leo soka o le bona leo soka o le fumana bophelong ba hao wena e ba lerato leo Lazuli Kirin Lazuli ya chonjwalo itate o tlo bona ha o hlola motho itate o tlo bona ha o hlola sera e ba lerato wena ka buwena leo soka o le fumana leo soka o le bona lo le bona wena fetoa lerato leo ai ore habua ngwana na eno ore ipere wena ore wena ka buwena ako ipere jolo ka motho ore bua le wena e kare o bua le motho ye o ratanang le yena wena ka buwena ipere o bue le wena eka o bua le motho ye o ratanang le yena
ha o le mohlankana bua le wena e ka o bua le kgarebe ya hao ha o le kgarebe bua le wena e ka o bua le mohlankana wa hao amen hore tlo hlole tse ding tsa dintho tsena tse dulang e o tsietsa ka ithate wena ka bo wena tlo bona ha o hlola sera tlo bona ha o hlola meleko tlo bona ha o hlola meleko o bona ha o hlola moleko ka o ithata fetoa lerato leo soka o le bona leo soka o le fumana o tlo bone ha o hlola moleko bua le wena e ka o bua le motho ye o ratanang le yena bua le wena e ka o afereha iperehe wena ka bo wena o tlo bone le a sebang o a mohlola ha ebe moloi o teng le yena o a mohlola hobane o a ithata au Jesu wa ka motho motle dumela o mametse le nna la makhulong a matala athi Dolly Parton wa motseba Dolly Parton wa Tomorrow is Forever wa motseba Dolly Parton Dolly Parton yena ore iphumane hore na wena o mang Chojwalo Dolly Parton ore iphumane hore na wena o mang me ore etsa seno ka morero etsa seno ka sephio e bale sephio sorry wena o ipatla o iphumane hore na o mang ha o qetile o ithate haholo Tim tomorrow tim tsamatum ta tum tim tam Wow, wena sibua ke a o bona hlamonna ha o kena wena bongane ke a o bona ha o kena wena ngwana lebeko le wena ko shebile ha o kena o magulong a matala Dolly Parton ore wena ka wena iphumana o ipatle me ha o qeta o iphumana o ithate haholo ha qetile mantsweng ana hae Dolly Parton ore tseno kaofela o be le sepheo Steve Jobs monnele motsebang haholo ore letsatsi le letsatsi una itsheba siponing ore na itsheba siponing hore ka jeno kilo etsa eng ka jeno bophelo bo mpatla eng ka jeno bophelo bo kopa eng ho nna ore ha qeta o itsheba siponing metsotso e 15 ya metsotso ka 30 ha fumana hore ntho tseo yena neng a hopotse hore o tla di etsa di hanana le yena o etsa ntho ntjha hey KFC
Kentucky Town pop-up ya etela Bloemfontein kgweding ena. Finger licking good vibes ka menu o motjha wa nakwana le tse ding tse ngata. Etela www.kentuckytown.co.za mme o kenele monyaka mane KFC Willows ho tloha ka la 20 fihlela la 30 Hlakubele bakeng tsa 9 hoseng le 9 bosiu. Iphumana o le moo o se jwalo o ka utlwa ka pale. Hela Tebo Eya, a ke re side hustle ya hao e tsheditswe ke Sure. lo ya Capfin monna. ho jwalo. Mme loan ya Capfin e ntse o reke hape 10k. E se tla ka loan ya Capfin. O ka boe mong wa bahlodi ba 10 ba bekeng. Etsa kopo online ka po ye lebekeleng lefe kapa lefe la Pep kapa Ackermans. Promotion e fela ka la 2 May 2025. Ngwaneso. Capfin ke mofano wa semolao wa sekoloto. Sa ke Chabalala, Forestburg. Plan smart. Think Capfin. Matshidiso sekete ke a bona. Sa letlalo le salang le hlwekile le mongobo bontate le lona batho ba kutang kgafetsa tshepa magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata a manga letlalo tshepa magaleng Herbal Petroleum Jelly ubane e ka Glory to God. ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka Mohato le sao. hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng Herbal Petroleum Jelly. Ke a bona wena Maria. Ke a bona wena Bixla. Ke a bona hle. Ke a bona wena John Moore. Le wena Tshepanga Kumbani. Mashudu Selepe. Wa padiatla. Ke o shebile mona ho maranranga. Ha wa padiatla. Ha o bapallwe ho motho ya ithatang. Ha ho tanakelwe ho motho ya ithatang. Ha ho tanakelwe ho motho ya itsebang hore na yena ke mang ebile ena le sephio. Morero ha o tanakelwe ho yena. Ha hona mmabohlajana kapa rabohlajana a bapallang ho yena. Ha bapalle ho motho ya ithatang. Ha o ya ho motho ya ithatang o ipotsa dipotso o a ipatla hore ha o fihla ho yena o tla reng. O a ipatla. Ha o bapalle le mo wa jellang teng. Ha o bapalle le setulong sa hae mo wa dulang teng. Pakela Mathato ke a bona. Modise Masello ke a bona. O batla o hlola. Moruti Maine Mofokeng wa ka e motle. Monna ya ratwang ke lehodimo. Hore o tlo o hlole sera. Run Luzeli. O ro lokela hore wena o fetwe lerato le o so ka o ba lona bophelong ba hao. Ha ba tswela pele. Nga ba ntse ba bua banana bana hore o ko ipherehe. O bue le wena eka o na le motho yo mo ferehang. O tlo bone. Ha o qala ho etsa jwalo ebile o khona ho etsa jwalo maqeba hawa a fetwa dinaledi. Maqeba a una le ngona bohloko ba una le mbona. Maqeba ano ha ba sheba ha ba o sheba le ha ba bua ka wena. Fetwa dinaledi. Lemono ia chincha ibe na monati lemonade hona ho budilanyana o khona hore o fetule ibe na monati ibe lemonade bona budila bono o bo khona hore bo chinche ibe na monate.
o keke ha bapallwa ho wena ke ba menotonyana ya pene tsena ke ba tla ba bapalla ho wena ke ka tla ho wena ka leleme le ditshila a tlo bua ntho tse ditshila ebile batho ba bona motho a bona hore motho a ithatang ha di tlise ditsebo ho wena wa tswa ditsebo di ya ho motho ya ba semba tseba hore bophelo ba hae o bo fetotse lori ya matlakala ha ona ntho a sa inking Moruti maine hona le mongodi e mong yo ke mo hopolang o re mongodi yona metsi ha pula ina ha metsi a tlala a fetoa morwallo a rwalla anka dikoko anka a dipampiri anka makoloi fetoa morwallo empa metsi ha ka kena pakeng tsa mabopo a fetoa nuka ha kena pakeng tsa mabopo a channeleha ya aba channeled ha fetoa nuka empa ha se ka rama bopo metsi le khale e ba morwallo haibe bophelong ba hao o iphetotse morwallo ha ona ntho sa e rwalling o rwalla hohle le dikepisi tse tabuileng o rwalla le dikatiba tse tabuileng o rwalla hohle o ya honka le diteki tsa khale wa etswa teki ya se tabuile ho jwang wa etse ba itabuile teki jwang o pula le ha mesi phakela hana binare a shisa mateki o kila utlwa hape ha teki inkga bohlokwa kore wa rwalla wena ha o rwalla hohle ba tlatla ho wena ha o rwalla hohle o le morwallo ba tlatla ho wena me a bua mongodi ona o re empa ha metsi ana a fumana mabopo mabopo a bopa fetoa nuka dumela momamedi metsotso ile 12 ho leba ho renga ya 10 o mametse nane la magulong a matala wa nane o le matla ka tsela e makatsang motho nane o le matla nane o la hao mofukeng e motle hle monna phoka o ka mane Hi. Hey, atswa ka ba ka fufulelwa motho motle. Ke bua le wena, ha ke tsebe hore na o kae. Hape ha ke tsebe hore o etsa eng hona jwale. Ha ke tsebe hore o dutse le mang. Ha ke tsebe hore na o tsama le mang. Ha ke tsebe hore na ka taxing ka moo o palame le bo mang. Ha ke tsebe hore na o palame le bo mang. Ke tsebe hore na ke mang a ileng a wetela o seng hona. Go bana o tseba hore morwallo o rwalla ntho engwe le engwe a inka wa ipepa tsama ka yona ntho engwe le engwe ha o no ba le khotso ha o no ba le khotso le khale ebe wa o tseba le wena morwallo ha ona khotso o nka le matlo ha ona taba hore hona le batho hona le bana ka mono o nka wa shishinella o a tsama o tseba pina yani noka ya sinqo wa tswa kile wa ibina pina yo noka ya sinqo o teacher e etsang ka jeno banna
Hai. Motho motla ke tsebe. Ha ke tsebe rena o hokae. Mme ha ke tsebe rena o dutse le mang hona jwale. Ha ke tloa le wena ke tsamaya le wena o tloa kwana re buile ra re fubeng sa Jesu ya kgatholloha ke mo kgotso e fumanang teng. Fubeng sa motho a se ka meleko ka mo, fubeng sa motho a se ka setlhare ka mo, khara fuba sa motho se ka ditlhakala ka mo. Fubeng sa Jesu wa kgatholloha. Fubeng sa motho phoofolo ya maoto a maka ya maoto a mabedi, phoofolo ya maoto a mabedi, ya maoto a mabedi e tsebang ho robala e fetowe. Fubeng sa yona e iketsang e ka ha e utlwi nako nngwe athe ya utlwa e mametse ilo tsamaisa ditaba. Phoofolo e bitswang motho o botse mme Rebecca. Ha o batla ho tseba ditaba o botse mme Rebecca, o ile a tshwa moruti maine. O botse mme Rebecca ha monna yana bua le ngwana. Phoofolo e bitswang motho fubeng sa yona o tla fumana mme Rebecca paqana ntse tje. E ra o ramsheba ra ha ko shebile. O botse maine e ra ha o le tjena ke tshware mabenkele. Ka hona jwale o boloke ha Boxer. Reka Dewdrop full cream long life milk 6x1 litre tse pedi ka 170 randa. Kellogg's cornflakes 750 grams tse pedi ka 100 randa. Selete le paseka. Reka hona jwale o boloke ha Boxer. Di funeral plans tsa clientele di fana ka seriti ho ya ho ile wena le ba lelapa la hao. Di lefa tjhelete di horeng tse 24 e kenyeletsa grocery, transport le pulo ya lejwe. Ka ngodisa batho ba 13 ho plan e le nngwe. Fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno. SMS a lesedi ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Ebe o na le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong, high blood, lefu la tswekere, arthritis, esita le feberu le mokgohlane. Fumana Lerumo, sehlwekisi se matla sa madi, se ntlafatsi sa masole a mmele le se kokobetsa tsitsipano. Le tshetswa ke banna le basadi ho tloha ka 2006. Lerumo le fumana Discount Clicks le dikhemiseng naha ka bophara. Lerumo, feel the healing. Lona ba sebedisang disasa gold card le kanna la ilo lata di Post Bank Black Card tsa lona. Lona ba disasa gold card tsaman lilo lata di Post Bank Black Card tsa lona tse ntjha. Qoba mathata a o se fumane grant ya hao e ba e mong wa ba amohedi ba grant ba fetang 1.3 million. Ba semba amoela grant ya bona ba sebedisa di Post Bank Black Cards tsa bona. Hona le dibaka tse ngata tse kgethilweng mona na ka bophara mo ka fetolang sasa gold card ya hao wa isa o Post Bank Black Card entjha. Dial star 120 star 355 hash. Ro fumana rena ke sebaka sefeng se haufi mo ka yang teng se haufi le wena hantle hore potlakele teng. Etsa jwalo mona ho sebetsa ditjeo tse tlwaelehileng. Post Bank, your bank. Ai ye fuba sa motho se maqakabetse hle. Fuba sa phoofolo ye bitswang motho e o beha mo ho sana e qeta e o gakate.
ke mona re utlwa ditaba tse makatsang tsa sekolo ka matatiele ka matatiele re a di utlwa ditaba tsa sekolo ngwana o la etswa hampe mo mme ba re ba bona sekolo sena se sena taba ba tshojwalo ba di buang se sanke le taba ena hlohong ntho e bohloko akalo re se re tla ema rutle nahana ka ngwana yeo ga ileng a etswa seno o nahane sefuba sa motho eo ya yentseng jwalo gore se ne se reng Limpopo kwana Limpopo kwa re utlwile ka mosuwe mme ra utlwa ngwana dilemo tse 13 nahana sefuba seo na fubeng sa hae no go le jwang fuba sa motho metsi ha pula ena tletse fela ke morwalo hona le batho ba rwallang hohle ha le buisana hona jwale ka tlung mosadi ya o rwalla le dintho tseo seng tsona a di rwalla mosadi a di rwalla o jwetsa dikakata ntho di hana o fela a ska rwalla mosadi monna hao o kae o rwalletse ke morwallo ha ona ntho a sa inkeng ya strateng mo o nyadisa mang kapa mang o ratana le mang kapa mang ha o le kae meketeng o so o shebile motho ona o batla o ratana le yena nako nngwe ha bona motho e motle televisioneng mona kapa sebapadi sa bolo se bapala televisioneng o a o botsa ile monna ha wa o botsa a go njetse motho ona yena ha ka o ferea o tla mojola ya fuba tsa motho hey ntoye ena le matswele sefuba sa motho ha hey mosadi a o jetse ntho di hana o fela ke a o bona o ratana le bomang o matha le bomang ke a bona he motho fela o tswa khore wa tswa momamedi ka puo ya rona ya kwa Afrika bro a wele gore motho a wele fela o bana o tsama a rwalla dintho tse wa di rwallang hohle mona o a rwalla o ya tsama o ya rwalla hohle mona ha so be ka harama bopo ha so be ka harama bopo he motho a bue ntho di hana o fela ha o le siyo a o search a search dintho tsa ha o le siyo ha wena o beile dintho tsena fumana khona a o search motho search dintho tsa hao a o search mosadi a search koloi ya hao ha o re o sa butsi ka di kebi holu ha o re o sa butsi di buti ha o re so mfumana o sa hey ke ntho e ka subeng o tsamaile a rwalla hohle mona ngwanamme a o search a o sunele chomitsa ha wa ba foudele a botsa ka wena hey mang hey
monna le ena o makatse a founele batho ba o sebetsang le bona a bue ntho di hana o fela monna bue a founele le mosebetsing a o qaka o le mosadi a ka founele mosebetsing hore hey mosadi ena he ile morwallo ho tsena ntho a sa e rwalleng nako ngwa ba o qoselo ka hore o ratana le moruti ndutjeno wa hao ao ngwana batho o sa di etse ntho tseo e mongare wa tsoa ka mpa ntshapela ntho e ke etsa ke tla etsa he o bana o mpha yena a ke re o mpha bona banna ba ke tla mo fumana mme mhlantse ke mo fumane mo o tla o kwala molomo mhlantse ke mo fumane mo o tla o kwala molomo na ha bona o ka reng sejana se hlatswang dijana ha butle mosadi butle pila o tla o kwala o tla o kwala molomo ha ona tsela o tla o kwala maine nna ke batla wena hona jwale nna mfukeng ha o lla molodi o maine ke a o bitsa moruti maine mofukeng Ntate Motau. Ha phoka Yo nane o le matla. ha mofukeng na ke tsebe ke makhulong a matala mfukeng na ke tsebe Ka utlwa se puruma sebata ka ara miru. Ke Motau ka utlwa o phopholetsa miru o kena ka mona o kena. maine Ne ke itse nane o lena Wale hlolenke le be le fihle pheletsong ya lona. ka re le khale maine Ka baka la matla le lenaneo lena. ha phoka mofukeng wa ka Ntate Motau dintho di tharo tse o di phamisitseng sengho. bua maine nna ke thole Kutlwile so matha ka bodoli party. hey tutso nketsa Ola o si atla mona. Ntate Motau ngare e ba le rato le. maine ha Haeba o batla o hlola ntwa ya bophelo fetoha lerato. hallelujah ha Re haeba o batla dintwa tsena tsa bophelo ha di o potapotile ebe wena phapamalang. O re fetoha lerato lo Ntate Motau. maine Ai o hlotse pelo ya ka. ke ntse maine hle Yo, fetoha lerato. Wa tseba ke taba e thata hakakang. mofukeng Empa ya kgonahala hantle Ntate Motau re hlola ka lona lerato. hallelujah phoka Fetoha lerato le momamedi. ha Haeba o utlwile nane o lena ha le bui ka mang kapa mang. Le bua ka nna. Maine fetoha lerato. Mosia fetoha lerato. Ntate Motau lena le etseditsweng nna le momamedi kore ha le bui ka mang a entsweng ke mang hampe. Ka jemore a ke re shebe ho rona fetoha lerato. hallelujah Ntate Motau a re ke re nke leeto momamedi. ha re tsamaya Mo ile mo hana teng dingata dintho tseo re tshwanetseng re bue ka tsone ke tlabe ke tlo fitla ho yena yo qetetseng ka yo. moruti Ntate Motau ha re ka ra fetoha lerato Afrika Borwa ka batho le nepahetse. maine hwaneng o tsho ehle monna Fetoha lerato mosebetsing e ka batho le nepahetse. Ha re ka ra fetoha lerato society e ka batho le nepahetse. Ha re ka fetoha lerato ke re le sekolong e ka batho le nepahetse. Bothata ke hore ha re ya fetoha lerato. Re fetohile se seng sa Modimo a sa se batlile. Ke a utlwa le ha a mataba yena o qetetseng ka yona ke re ha re fetohe lerato ke. Ntate Motau ha re ka ra fetoha lerato re rata le ka ntle ya hore re nahana. hallelujah Lerato e ba DNA ya rona lerato le matha ditshike mohopolong le matha kelelong mahlong ke lerato dinkong ke lerato ditsebeng ke lerato. Ntate Motau mahlo a rona sheba lerato ditsebe di bulehela lerato leleme le bua lerato in Afrika Borwa. Ntate Motau wa tseba matla ha wa dutse kae.
batla ha dutse hore ha fetoha lerato wena o ithata pele. Hallelujah. Ha ona motho wa ka a mo hang o ithata ha hao. Amen. Hobane ha o ithata motho ya mong ha sa o rate ha o kgathatse. Yeah. Hobane wena o ithata pele o kgotsofetse ka seo o leng sona. Hallelujah. Ha o ikutlwe o na le dikgaeng lo phethahatswa ke batho. Hallelujah. O ithata pele ntate Modimo mme mohlomong re tshwanetse tsatsi le leng re keretse lenaneo la dikamano empa neng re tshwere principle ena yo re e tshwereng. Hallelujah. Ha. O ithata pele ha o tlo hlola. O ithata pele. Wa tsena ke dumela le hore le kgatello ya maikutlo e ka ya fatshe. Ya fela. Fela ba o ithata pele. O ithata. Motho e mong a sa o rate ho lokile. Ha ona taba. Motho e mong ha o sutumetsa ho lokile. Ha ona taba. Motho e mong ha o tlodisa naga ho lokile. Ha ona taba. Motho e mong ha o seba ho lokile. Ha ona taba. Ba ka kobisa ba le lekgolo ho lokile. Ha ona taba. Date Modimo ke tsebe na o elelletse ntho o entseng khasong sengona. Ha ke tsebe maine ke ntse. Date Modimo ke tsebe na o entseng hobane hona le momamedi yo di ketane di qetang ho wa bo. Maine hle. Etsa ya le mo. Ore jwale ke ala o ithata ke le mo. Ke ala o ipha attention moruti maine. Tshebeletso ya le se Date Modimo. Hona ke hona le motho yo di ketane di tlamo di qetang ho wa. Ile ka bo mama. Sala itsetlile ka eng ka paile. Hey! Empa ithate pele wa tseba lerato na le jwang Date Modimo. Bua phoka. Lerato le ka o phamisa. Bua phoka. Lerato le ka etsa le batho ba ne ba sa o hlomphe ba o hlomphe. Hallelujah. Ke bua ka o rata wena pele. Amen. Ke bua ka hore o fetohe lerato le. Oh yes. Oh yeah. Ha o ithata pele o le lerato leo. Eke. Le mong ha bina maemong a ore le mahlomola ha sababa. Ha sababa. Hobane Date Modimo o ithatile pele. Ha maine. Le ha motho ena a ka bua ka ditho tsa hao a bua Date Modimo hampe ka hore o tjena ha ona fikara kapo ha o tjena kapo Date Modimo o ithatile pele. Ore le mahlomola a etsa jwang? Date Modimo fela sena ha o se bina sereng. Ya maine. Le mahlomola ha sababa. Ehle phuka man. Obane ke a ithata ke fetohile lerato le. Hallelujah. Le mahlomola Ha sababa. le anka ka siwa mahlomola ha ba. Le anka ka rwakuwa mahlomola ha sababa. Date Modimo le ha ke etswa hampe ke shebile nako mahlomola ha sababa. Tsama maine man. Date Modimo ha o kana o ithata wa tseba lerato le jwang Date Modimo ha. Ha ke tsebe rona ne re ka rabitsa brigadier na Date Thakeng a ka. Date Modimo. Hey. Lerato le etsa ntho e ka reng bulletproof. Maine. Bulletproof wa bona kapo vest ena ba ikenya mapolesa. Eke. Date Modimo ka ntle ka mona ena le lesela. Hey. Ka re hona le plate e designetsweng bullet. Ke bone ka ready ha le mona a apere eke. Date Modimo hlotse ku utlwa re rata mme wa hae ka pelo ha yo. Hallelujah. Ke mofuta wa bo maine le bo Date Modimo. Date Modimo wa bona hore e bopue jwang. Hey. Ka hodimo ka mona ke le sela mpa ka hare. Ya maine. Moruti maine e phete hona le ntho designetsweng bullet. Maine. Ha ya designelwa eng kapa eng designetsweng bullet. Bua hle monna. Ha o bona ya pere jwalo ya ntho ka hare e designetsweng bullet. Maine. Jwale ha o ithata Date Modimo ha ke tsebe re tshwanetse re tswe ka la pholo khwaba ntho ka mona ka studio sa ka ke mollo. Bulletproof. Ntho ka hare.
e tshwaraganyane maina re nke mabenkele ke a o bona mollo ka phaposing ya hao ya kgatso ke o shebile hona jwale ke butse ntho tsa ka mona ke bona o ya kwana le kwana ke bona ho senyeha ke ibile ke ba le letswalo la ro tla tloa oa e re hanyane fela ke nke mabenkele tla re ha re khutla re kene bulletproof. Di-funeral plans tsa clientele di fana ka seriti ho ya ho ile ho wena le ba lelapa la hao. Di lefa tjhelete dihoreng tse 24 e kenyeletsa grocery, transport le pulo ya lejwe. Ka ngodisa batho ba fetseng ho plane e le nngwe. Fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno. SMS lesedi ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Ke dilemo tse 20 Mokuru e netefatsa hore o ka isetsa ba lapeng lerato ka paseka. Hore mme a romele tjhelete hona mona hae, a reke airtime, motlakase, a lefe dikoloto le ho reka grocery. Etsa paseka ena e be e kgethehileng. Romela tjhelete ka hara Mokuru wallet, Zimbabwe, Malawi kapa hona mona Lesotho o sebedisa WhatsApp kapa Mokuru app. Ho bolokehile, wa tshepahala mme ho bobebe. Mokuru dilemo tse 20 tsa Momamedi e re ko ba le ditaba tsa Lenova Construction mona ke bua ka batho ba ahang ke bua ka di developera na o batla ntwa ditoro tsa hao Princeton e Akata Estate e o fa bophelo bona le ntshireletso hape o bonolo go ba moo heke e a laolwa go na le terata ya motlakase go na le CCTV le ditshebeletso tsa bohlokwa tse amang setjhaba le bala la dipapadi le teng mono bana ba khona ho ikwetlisa hape koro ho ngata mono jwale wena wa kgetha gore o batla ya diphapusi tse pedi ke bua ka ntlo mona phapusi tse tharo kapa phapusi tse 4 ya bo tsa robala ena le dirapana tse ikemetseng o ske wa fetwa bana ba Princeton e Akata Estate ba ro ka ba letsetsa ha o batla ntlo ya mofuta o mo safety e leng ntho e kgolo letsetsa 072 865 0449 ke peta nomoro 072 865 0449 ha o batla o dula mono Akata Estate Princeton di CCTV ke tsena di bapala bana kapa o ka etela lenovaconstruction.co.za lenovaconstruction.co.za maine lenano lena le a ntshosa letsatsi le letsatsi go reka dikwakwa rili monna wale ke bana le ba nthotse kgolo tse tshabeyang ha re tswele pele maine ha re mathe maine ka kata re tla ema metsotso e 20 ka morao hora ya 10 palama Ele ke lerato ho ithata pele o re mena ha bua hore fetoha lerato leo so ka o le fumana kapa o le bona bophelong ba hao kapa lerato lo so ka ba we ba lona fetoha mo maine ntho eo ke bulletproof maine jale re ne re le mona mo re reng vest ena bulletproof vest ena yeo mapolisa kapa masone a ikenya sitanga temotau le bana ba tshireletso bana le ho di kenya ya hle taba ke ena ke ntho e ka hare e design e swing bullet bua maine ntho ya ka hare ha wa ya parela o khabisa ke nnete ha o hlaha o le motle empa ntho e ka hare
e design tsore ha o ka etsa Yes. ho be le a lokolang pistolo ya hae Bua maine. ntate Motaung bullet ya hae fihla eska ya etsa temalo ho wena. Hallelujah. Hallelujah. lerato lena le o leng lona ha le na thiba hore o kgemetse ka majwa a dipolelo. Aha. Ba bulletproof e bitswang lerato e thiba impact. Yes, sir. Ntwene e bitswang lerato e thiba hore ntate Motaung o ske wawa. Ntate Motaung a ke tsebe ke mang e re buang le ena o seng hona ore na o profinsing e feng ke kgona o Lesotho o hona mona Maseru kapa o tlasenyana Mokgotlong kapa ntate Motaung re bua le ena o Zimbabwe o Mozambique empa ke a tseba taba e leng kgolo ke ena ithate pe ntate Motaung ha re nkele Hey. nkele ntate Motaung Ha. a re neng ka re serieme leqhepeng la 43 Maine o etsa jwang? momamedi re nka leeto e ba lerato leo lo saka wa lenewa ithate 4-3. morutima ine emisa mona o reng le ntate Motaung ha le re e ba lerato leo Hallelujah. ithate pele 4-3. momamedi ya re morutima ine ha o re lerato le ke soka ke le bona Yes, sir. lerato le ke soka ke le utlwa Yeah. morutima ine o ntsosetsa maqeba Bua. ha o re ke be lerato leo ke soka ba Bua. Ha. Ke ho lona Mofuke. Eke. Itse. Ha Jakobo a bona ho ba koro e teng e khepita. Jakobo a re ho baraba hae. Le tadi melanang. Aba a re bonang. Ke utlwile ho ba koro e teng e khepita. Theohang le e teng. Le re rekele teng. Re tle re pholohe. Re seke ra shwa. Ba leshome ba theoa go ya reka koro e khepita. Hallelujah. Ha. Tsama main. Tsama main. Yo! gore e khepeta dintho di dutse hantle bebele bua mantswe ya temaneng ya boraro e re ya bana ba bo Josefa ba leshome ba theoha o lo reka koro e khepeta ba siale mo Hey! ya bitswang Benjamin momamedi hopola mantswe yana fetoha lerato lo soka ba o le bona Aha, maine. fetoha lerato lo soka ba o le fetoha lerato lo soka ba o le tshwara Aha. fetoha lerato lo soka ba wa le Ha! fetoha lerato lo soka ba Ai, maine. pelong ba hao e ba lerato leo ke a tseba tate Motaung na le momamedi ya re morutima ine tate Motaung ke ba lerato le le buang ka lona ke sone mo tate Motaung ke a tseba o phamisana le ke la sena ntwele le naneong le na e hlotse pelo ya hao bebele bua mantswe ya maere bana ba mo Josefa ba leshome Hey! ba kena leetong Josefa o ntse le siyo ba mo qetetse a le matsohong a ba Ishmael empa nako eo morutima ine ema hantle nako eo ba mo rekisa ha ba qeta ho tloha ho yena ha ba le transition morutima ine o ya kae
dintho tsa fetoha tloa matsohong a Baishmael ka wena matsohong a Baegepeta kgetlo lena kgaolong ya 42 ntata bona o ba supisa hona mo Joseph a leng teng ka ha tsebe le yena ntate Motau sheba temana ya bosupa ke tla e tshwara hanyane fela maine ke nke mabenkele hanyane ngwana mme ha eka o iphumanele karolo ya hao ya 1 billion rand ka dipoloko tsa Spar Rewards ho fihlela ka la 21 April ingodisetsa di-Spar Rewards o fumana ho feta nako le nako ha o le thileng fumana 2 liter ya Spar sunflower oil ka 69.99 fela kapa 2 kg tasty long grain palm oil brown kapa soft and absorbing rice ka 37.99 ditheko tsena di fumana ho fihlela ka la 7 April ha thepa e sa le teng ho na le dipehelo. And that's why we shop at Spar. Outbob Member Rewards e tshwara selemo sa pele bakeng sa ho keteka. Outbob Member Rewards e arolelana boleng ba dimilione tse 200 le lona ditho tsa Outbob. Ditho tse tshwanelehang tsa Outbob nkang karolo le kgethe pele ho la 30 Mmesa 2025 ho fumana karolo ya lona. Kena ho selfservice.outbob.co.za kapa etela lekala le haufi la Outbob bakeng sa thuso. Outbob re moa bakeng sa hao ho na le melawana le dipehelo. FSP 20656 tswela pele maine o fihlela metsotso ka 30 ka morao ra 10 temana ya bosupa ntate Motau temana ya bosupa mofokeng e motle Josefa a bona bana babo a ba tsiba empa a iketsa motho ya sa ba tsebeng a bua le bona ka matla a re ho bona ke a leboha Josefa o bona bana babo a ba tseba ha ba sa mo tseba bona o ba tseba ha ntate Moruti Maine a fetoha lerato la soka ba a le latswa bophelong ba hae bana ba ba ile mamonina wa ba bona wa ba tseba ba ba tsebe fela ntate Motau gore e mong le e mong wa bona ntse ho pula dilemo tsa bona le mabitso a bona ha Maile bona lerato na le jwa lerato ntate Motau lo be ha bo emong bo bophelo ba hao bo iketlang ka hare kakata hle monna Josefa ba bona ntate Motau e ka re ka hle re dule mona ke kopa o ye temaneng ya 25 ho pula ba tlo reka dijo ba tlo reka koro temana ya 25 ke ya ho yona temana ya 25 ya ba Josefa o laela hore mekotla ya bona e tlatswe ka koro le hore tšhelete ya e mong le e mong e busetswe mokotleng wa hae mme ba newe mefaho ya tsila bona e tlatse Maine tšhelete ya bona e kenye mekotleng ya bona ha Maine ba be ba newe le mefao o hlola mohlang Moruti Maine o hlola mohlang batho ba o etsang hampe o ba etsang lerato le bonahala ntate Motau mo ba imorile ra etsa hampe re etsa hantle ntate Motau a ke re eme mona hanyane Josefa we khonne ka baka la lerato ya Maine wa tsama Josefa we khonne ka baka la LOVE Maine wa chisa ke nnete pain ne le teng pa lerato la re busetsa tšhelete ya bona mekotleng ya bona Maine wa baba man abanna ba etsetsa le bofao go na le batho ba ntse ba reka ba newe mefao empa lerato la hana o mamedi ho na le motho o entseng hampe na le motho o le maditse empa neno le na la makgolo le re
lerato ha le phahame lerato le o sa kang wa le fumana Yes. ba lerato le o sa kang wa le tseba ke motho re soka ba re qeta Hey. o hela temaneng ya 35 Momamedi ke a temaneng ya 35 itse ha ba tsholla mekotla ya bona ba fihlela e mong le mong a ena le seshoba sa tjhelete ya hae mokotleng wa hae ya re ha ba bona dishoba tsa tjhelete ya bona ba tshoha bona le ntata bona o responded in terms of what he had done. Maine Ratso ke lerato dintho tse ba di entseng Josefa lerato la phahama ntate Motaung re ka ema mona kgwedi kaofela yo lerato leo Josefa leng lona kgaolo ya 43 temana ya pele ke a 43 temana ya pele tlala ya nna ya tota lefatsheng itse bane ba qete koro eo baneng ba itsetse ekgepeta ntata bona a re ho bona boelang le hore rekela dijonyana a ba khutsetsa hape ekgepeta bana temana ya 12 lenkeng le tjhelete e nngwe hape matsohong a lona le tjhelete e khutliseditsweng melomong ya mekotla ya lona le khutliseng e ka ba ne ile khakang entseng hampe ai maine yo temana ya ntate Motaung bophelo ke lebidi ke lebidi kana ha o etsa batho hampe ba tloa fahleng sa ha no kopana le bona tsatsi lele bophelo ke lebidi skana hana ha ora ya leshume o tlila sa hlola o tletla o tla tlolena ha sa o tla motsia ro ka pa o seng e so o tla botsi kakata temana ya 16 hona khaulong ya 43 momadi tsamane rona hle re bua ka taba lerato bebele itse ha Josefa a bona Benjamin itse Josefa bona Benjamin a le ho bona a re ho mohlahlobi wa ntlo ya hae isa banna bana hae o hlabe o lokise hobane banna bana ba tla ja le nna motsiare batho ba o entseng hampe 42 ba buselletsa tjhelete o ba fa koro o ba fa le mofa ha maine chapter 43 batho ba o entseng hampe wa ba hlabela wa ba lokisetsa o ja le bona dijo tsa motsiare jale le mahlomola ha sababa maine batho ba o entseng hampe ha ba o bone o phamiswa ke lerato batho ba hlabile mpelo ya hao ha ba o bona o nyolohile o phatsima e sa rothe madi e rotha mahe a dinotshi ke re batho ba ne ba batla mokokotlo wa hao hlooho ya hao ba e batla fatshe ha ba o shebela modimo a o nyollotse ka leri ya lehodimo ba se ba sa kgone ho fihlela ntho ba ka ba etsang ke ho tsota mohau wa modimo ntate Motaung Josefa o re ba tloja wa tseba tlo bona na ho jwa sheba temana ya 24 ai nane o lena le nna a ke a le tshaba 24 abanea metsi a hlatswang maoto a bona a fepa le diesele tsa bona
ya 33 ba dudiswa pela hae e moholo ka boholo ba hae le e monyane ka bonyenyane ba hae mme banna bao ba tadimana ka o tsota ha he maine oh amen ha yeah yes amen maine ho etsaetse jwa Hai. ehle mona ho etsaetse jwa Mofokeng Hey. Mofokeng wa nka taba ye ya Rin Lazuli wa nka wa beha ka hare o buka ya modimo maine o entse jwang ho etsaetseng taba yena go ile nka yona ya lerato e hlotse pelo ya ka ka tsele kgethegile oba ine kene ntlong e nngwe le e nngwe tlong e nngwe le e nngwe maine wa tseba ntate Motaung ha o no bua mantswe yana ke le ka utlwa tulo sa ka se thothomela hore e ba lerato le o soka bangwa le fumana yes maine ka nako yeo a ba behang jwalo e mong hara bona o ile a etsa jwang ha re eme hona teng mo mamedi re a tshwara ha Mofokeng ke a o tshaba e makgudong a matala mamela ditshebeletso tsena kaofela o ke kwa le fumana lenaneo le tjena mamela ditshebeletso tsena kaofela o di mamele kaofela di mamele hona jwale haleyo e re ke late tshebeletso ya o seng hona haleyo lenaneo le tshwanang la makgulong a matala ke tshebeletso ya rona o seng hona ke a o dumedisa mongodi wa ka ya montle ka stana le hona ho mema mme ke a o mema hore o tle o tlo ke a leboha bana beso ke a leboha haholo e seng hanyane modimo motle William Mofihli ke a leboha le abua ke a leboha Benjamin Mqenebe ke a leboha Toka modimo ke eo Justice Itumeleng Malebo modimo ke eo lenaneo la makgulong a matala khotso Justice Malebo thank you Nompi amen William khotso Joanna Dlamini ya wankala fantate maine Thaba Matsotso Tshepo Kupeka Khathithe ke leboa Khathithe Justice Selwane Seako Skalo Lota Sise re a leboga ke a leboa ka mohelo modimo ke eo